Bandum bak malam nyoe ka terhibur dan ka siap mantong untuk taikuti acara dakwah. Kiban, tasambong lom. Sambong lom, lagu peue pantun lom? Hah? Pantun, jih hana masalah. Lagu pih insya Allah neuk teuh dakwah lom. Hana masalah, poh 2, ha? Nah, baiklah, untuk kali nyoe kembali saboh pantun dari lôn tuan dengan judul Pengaruh Facebook. Kru seumangat, rahmat meusipreuk. Ayah ngon ibu ka deungon macik. Bacut naseuhat nyoe pat lôn peuduek, deungoe bék gabuek, pakiban lirik. Lawét na HP, lahé nyan Facebook. Macam dikubru di intan cantik. Taeu teujadi dali nyang masu, akhé meusuruek intan bungong pi. Dilée phon mula jumpa bak waduk. Pajoh mi jalue di jieb ié uriek. Óh lheueh keunalan di abang kapluk, seunang ka diku dikhém meuhiek-hiek. Malam tan éh lé sabe dijingeuk, HP lam paruek inbox meukeutiek. Di aneuk agam macam dikacu, syedara nyang kluek teuduek teugiek-giek. Óh lheueh dipakat sapat lam gubu, dara ka auk hawa gulée pliek. Nyan barô poma jiteuka gabuek, ka geuplah rungguek sira geubriek-briek. Poma ka malée, ulée geugusuek, ka roh meulapuek aneuk buet jijik. Muka payah tôb balot ngon situek, keudeh payah duek u dalam lungkiek. Jak bak teungku laju peusijuek, ayeb nyang teupluek ngon bék meulapiek. Até di poma diteuka dak duek, takot meuriyeuk u batée liek. Kon salah gang diblang lam abeuk, peukon salah kuek lam tanoh leungit. Dijak mita glang kadang ngon cangguek, sinan dipatuek óh tée dipijik. Dudoe ka teulah ka patah aweuek, bacut ka guruek boco ngon ciriek. Keupeue arti lom tatrom tatupuek óh ka bukah bruek meuho tajak tiek. Meusoe lom hawa teuka jak geusuek, bungong meusiteuk ka béh teupriek-priek. Hareuga ka murah leupah tayue lhuek, lagée tajak peuek hai dék ngon péng grik. Keupeue yah ngon ma teuga geurukuek, ada buku cuek di dalam bilik. Bah pih badan tan leukang wuduk, aneuk beubayeuk dipluek lé miriek. Maka hai poma neujaga aneuk, beuka beuna neujingeuk dan lom neusidik. Bék teupeungaroh gadôh ngon Facebook, jaga hai ibu, akai nyan licik. Jameun ka maju, taeu meusadeuk, dumpeue dibeuntuk diboh lam pipi. Maka bék salah langkah tanyoe teuk, dakwah gob peuduek, peue-peue tapuliek. Di gob tujuan moral digiduek, geutanyoe hai neuk mantong teuki-ki. Di gob theun kawé tan pré lam uruek, pakon tanyoe duek disinan teutiek. Ulôn boh miseue tamse nyan Facebook, dumna ka ambruk tuha ngon putéh. Peulom dék takhém tatem taangguk, pasti dipeuluk gata dék digiek. Bék sampoe adoe bagoe geurumpuk hana lé krak-kruk watée ka lumiek. Gata nyang rugoe dudoe meutumpuk, óh ka meulu'u teuduek payah kli. Maka lôn peugah ayah ngon ibu, aneuk neupupuk deungon neudidik. Seubab ngon HP jahé han ditheuk, dak hék takuk-kuk dijih diklik-klik. Óh noe meumada haba dua neuk, meuáh hai ibu, ayah ngon macik, ya. Ha, jadi ka jeuet nyan lé kan?